Siapa? Siapa? Lihat pun. Lihat pun kan? Lihat pun mereka habis nih. Ang tigas ning bait kasi ba? Sabi ito mali, ako ang habis nih na. Tawag ti bait ning. Wag, kuning nga. Sabi ito, kaya kata om eh. Kanay sa kanay video ka. Baik. Baik kasi ning pasat na ba? Di nga berkat kesning baik kesele. Nanti suba ong ning bait. Iya, ano bait bawa?